ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ YouTube channel Young Minds na taramna okchari. Ngasi mayamda ligadawriba wari asi Buddhagi pautak piba wari masasingni. Wari asi haujaraklage. Ahanba wari. Matam amada sakniba nupa amana magi punsidu mingondagi niduna hingba punsidu pamlaklamde. Mahangna pamba khudingmaktu mingondagi niba tarami. Mahak matam pumnamakta thawai waduna talerami. Matau karamna magi punsidu ahongba purakani khanduna talerami. Maduta khanbada mahak ningba kairami. Mahangna numit khudingi thawai waraba mamitta mapi taraba amadi punsigi awa ana saithengna nanglaba miyoi kayana Gautam Buddhagi manakta satuna magi manaktagi nungaina halakpa urami. Makhoina Buddhagi manakta chatlaga karibu tauribano haibadusu khanglamde. Adubu makhoina Buddhagi manaktagi mumon noktuna halakpadi urami. Makhutta paisa puduna lakpasu natte, sana lupa puduna lakpasu natte. Aduga matau karamna makhoina Buddhagi manaktagi thawai nungaina laklibano khanbada changniba nupa adu ngakpa amadi phawrami. Asumna changniba nupa adusu Buddhagi manakta chatuna Mafam aduda awaba mi singna chatlaga nungaina halaklibadu karigino yengba chatke khalami. Mahak Gautam Buddhagi manakta chatlami. Buddhagi manakta lakpadadi mafam aduda mi singna pareng sana yamna sangna leptuna leiramba thengnarami. Asumna changniba nupa adusu mayamna lepnariba pareng aduda leplami. Masu mayamgumna magi mapa lakpa ngairami. Magi matam Yoraktuna mahak Buddhagi manakta changlaklami. Mahakna Buddhada hairami, aidi lairaba mini. Aigini haibada karisu laite. Aidi mingondagi nijaduna punsi hingjaba misakni. Matau karamna aina aigi punsi si nungaina hingani takpiyu. Changniba nupa adugi wari pumbadu taraga Buddhana hairai. Nang lairaba mi natiye. Nangna nahaksi lairaba mi nena khanjabagi wani. Maramdi nangna ngasi phawbada kanagumba miyoi amagi mateng pangkhidri. Kanagumba miyoi amada nahakna kathokpaga yawkhrabara. Kanagumba mi amagi mateng pangbiba yawkhrabara. Buddhagi wafam aduda ngakladuna chakniba nupa aduna Buddhada hairai. Aidi lairaba chakniba nupani. Aina matau karamna mayamda kathokani. Karamna mayambu mateng panggani. Aidi mingondagi niduna hingjaba punsini. Changniba nupa adugi paukhum adu taraga Buddhadu ngaihak tumina leiraga harai. Nangi migi mateng pangba ngamba amadi afaba thabak tauba ngamba khut ani palibadudi. Miyoi kayabu afaba wahai haiduna pukning thaugatpa ngamba nangi sin ama palibadudi. Kathokpa haibasi paisana kathokpa adu khak natte. Aikhoina khangbasing adu mayamda khanghanduna takpi tambiba adusu katokpa makhal amani. Isorna asoi angam yaudaba hakchang ama pibirabadi miyoi adu lairaba mi natte. Mahakti wakhal lairabani. Mahakna madugi wakhal adu thadoktuna mayamda kathokadabani mateng panggadabani. Buddhagi warising adu taraba matungda changniba nupa adu yamna nungairami. Magi wakhalda apenba poklami. Mahaki hanagi lairaba wakhal aduchu hongkhirami. Wari asigi moraldi taibang miyoi basi lairabani haiduna thawai waduna matam manghanduna lay. Adubu masi achumbadi natte. Achumbadi aikhoigi hakchang asina tekta kaidana leiringai aikhoina aikhoigi punsi asibu manglomda changsinduna chawkhatnaba honagadabani. Kanagumba lairaba mi amana lairaba duda laiman oiduna lairaba adubu hongnaba honagadabani. Madu ngamdrabadi mahak adu tasengna apangba mini. Masida natana kathokpa haiba asi paisa khakta kathokpa adu natte. Aikhoina ngamjaba mateng pangba, aikhoina khangba takpi tambiba, aikhoigi lausing adubu mayamda khanghanba asisu kathokpa makhal amani. Masina samas asibu chawkhatpa purakadawribani. Mathangi wari. Chahi kayagi mamangda Indiada Magadha kauba lam ama lairami. Lam asi inag yamna khulami.
lam aduda Sonapur kauba khungang ama leirami khungang aduda leiriba praja miyamdu thabak yamna kanna surami praja miyamdu ayuk nungthilgi matamdana thabak kanna surami aduga numidang hek oibaga mayumdagi mapan thoknaramde praja miyamna yumdagi mapan thoktribadu Angulimal hairiba mi asibu kibagi oirami Angulimal hairiba nupa asidi yamna tamthiba daku oirami mahangna mi hatpada jingnaba leitana hali migi maral mathumsu hurali mahangna praja mayamdu kinaba haiduna mahangna hatpa mi sing adugi khutsa sing adu lik oina sirami Angulimaldi Magadada leiba surung amada leirami mahangna leiriba umang adu fauduna chatpa praja miyamna yamna kinarami maramdi makhoina Angulimalbu yamna kirami nongmadi Gautam Buddhana Sonapur fauduna lakpada praja miyamdu yamna kina thawai wana leiramba thengnarami praja miyam aduna thawai wana leiba aduda Gautam Buddhana makhoida hanglami karigino nakhoina aduk yamna kina hinglibadi maduda praja miyam aduna khumlaki khungang asida tamthiba daku ama lei mahangna aikhoigi lanthum singbusu lut tawbada natana misu jingnaba leitana hatli mana hatpa mi singi khutsa singdu kakthatlaga mana lik paring semduna si maram aduna khungang asigi miyamna mabu yamna ki haujik aikhoi kari tawgani Buddhana makhoida hangai o nakhoina kiribadu ma oire haujik mahak adu kadaida leibage Tanja aduda mayam maraktagi nupa ama thoraklaga Buddhada harai mahakti umangda lei Angulimal umang aduda leiba surung amada lei madu khanglaba matungda Buddhana Angulimal leiriba umang adu tamna chatlami Sonapur khungang aduda leiriba praja miyamna mabu mafam aduda chattanaba kanna khamlami adubu Buddhana makhoina hairibadu yaramde mahak Angulimal na leiriba umang adu tamna chatlami mahangna umang adu yorakpada Angulimal na surung adudagi thoraklaga makhutta thangsang ama paiduna leptuna leirami Gautam Buddhana mahakki thangsang adubu thausadana Angulimal tamna changchilami madu uraduna Angulimal na Gautam Buddhada kanna lauduna harai he lamboiba nupa mafam aduda lepu Buddhana harai phare aidi mafam asida lepage aduga nangdi karamba matamda hingsa tawba lepkani Angulimalna sauna harai he lamboiba nupa nang aibu khangdabra ai asi khungang asida khwaidagi shakti leiba nupani Gautam Buddhana harai ai nangna khungang asida khwaidagi shakti leiba nupani haibasi thajade madu taraga Angulimalna harai phare adudi nangna thajanaba ai hojik kari tawrau haibage Buddhana harai adudi asida hauriba u pambi asidagi mana taradang heglau Angulimalna thuna udugi manakta chattuna udagi mana tara heklami aduga Buddhada pirami maduda Buddhana harai phare hojik u mana sing adu pambi aduda amuk hanna palhaluro madu tabada ngakladuna Angulimalna Buddhada harai kari phagino adudi u pambi adudagi hekhraba mana asidi aina matau karamna amuk ududa palhanba ngamgani tanja aduda Buddhana harai nangbu khungang asida khwaidagi shakti leiba mini haikibadaine aduga una asibok ududa amuk palhanba ngamdaba nangna amuk hanna samjanba ngamloidaba oirabadi madubu thudekpiganu nangna asiba mi amabu amuk hanna hingat hanba ngamdrabadi mibu hatpiganu Buddhagi wafam adu tabada Angulimal adu mamit panglaklami mahangna Buddhagi makhong paiduna mahak lale haijarami matam adudagi Angulimal mi hat patoktuna Buddhagi tunginba oiki mathangi wari Gautam Buddhana mafam amadagi mafam amada chattuna afaba wakhalonbu chandoklami mahangna mi kiyagi awa ana singbu kokpada mateng pangbirami maram aduna miyamna mabu yamna nungsibirami miyamna magi wahaising adubu ikhaulangbaga loinana tarami adubu mi khara amadi mabu kalakpa phawrami
ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯒꯧꯇꯝ ꯕꯨꯙꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯒ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯕꯨꯙꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯒꯧꯇꯝ ꯕꯨꯙ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯪꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯙꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯪꯊꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯊꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯕꯨꯙꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯒꯧꯇꯝ ꯕꯨꯙ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯁꯤꯗꯥꯔꯊ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯦꯕꯗꯠꯇ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯨꯙꯣꯙꯅꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯧꯇꯝ ꯕꯨꯙꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯁꯥ ꯈꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯨꯙꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖ ꯌꯦꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯗꯦꯕꯗꯠꯇ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯕꯨꯙꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯨꯙꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯍꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯙꯣꯙꯅꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯗꯦꯕꯗꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯥꯔꯊꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯗꯦꯕꯗꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯕꯨꯙꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯗꯦꯕꯗꯠꯇꯒꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯕ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯙꯔꯃꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ
ucek asigi asingba mapu asi Siddharthani maramdi mahangna ucek asibu kanbibani mahangna ucek asibu hatokpa natte ucek asibu layingbiduna kanbibani Devadattasu ningthauna hairibadu munna tarami mahaksu kanbibana athoiba dharmani khanduna mafamdu thadoktuna chatki mathangi wari matam amada Gautam Buddhana magi seboksinga arapada khongchat ama chatlami khongchat adu chatpada mahak choktaraklami maram aduna magi sebok amada magi thaknaba ising laurunaba hairami magi sebok aduna koina yenglakpada akoibadadi ising phangpham amata leiramde maram aduna mana sum chattuna ising leifam thirubadadi ising phangba mafam amadi thengnarami mahangna ising phangpham aduda changchinduna yenglubadadi ising aduda miyamna phi sujinduna leiramba thengnarami tanja aduda sangari amasu ising aduda lanthokiduna ising adu neirami ising adu loina motlami amotpa anaiba ising adubu magi ojada karamna pithakani khanduna sebok adu ising puraktana Buddhagi manakta halaklami mahangna wari pumbadu Buddhada lirami Buddhana hairagi phare adugidamak thawai waruranu aikhoi hebong pambi asigi makhada phamduna ngaihak pothakisi asumna ngaihak leiraba matungda Buddhana magi mamangda ising lawba thakiba sebok aduda amukasu ising lawrunaba hairami sebok aduna hanagi mafam aduda ising lawba chatlubadadi hanagi isingdu yamna luna thakpa yaba mongda leiramba thengnarami mahangna ising khara choklaga Buddhagi manakta laklami isingdu Buddhada pirami Buddhana magi sebok sing aduda hairami nakhoina anaiba ising amadi uful waifulna isingda taba thengnaramgani adubu matam khara leiragadi anaiba ising amadi uful waiful sing adusu phamthakiduna isingdu asengba aruba ising oiragi aikhoigi kok asisu masiga chap manai aikhoigi kok asi leitadaba matamda matam khara pibiyu matam khara leiraga kok asi ingtharakani leitarakani aikhoigi kok asina saringai leitadringai matamda ware amata lauroidabani aikhoina tawgadaba haibabu aikhoigi kok asi ingthahanduna afaba ware laubani mathangi wari nongma numit amada Gautam Buddhana magi sebok singa phaminaduna sebok sing aduda lausingi para taktuna leirami mahangna satra sing aduda hairami asawba haibasina mipung khudingmakki yeknabani asawba hairibasina mi masaduta sokhanbada nattana laman khumningbagi wakhal phauhanduna magi punsidu manghalli Buddhana paradu takpa loibada magi sebok amana hagwatlaga hairagi nahangna taklibado aranbani nahangna hairiba wahaising adudi nupasingna hingliba punsi mahing asigi ona tainabadani nangsu nangna hairibadu inde aduga atoba misingda innaba haibaga sari magi sebok aduna adumna hairakpa aduda Gautam Buddha adu karisu hairamde tuminna leirami adugumba phibam aduda magi yamna sauriba sebok adudi sum sauba hengalaklami mahangna Buddhagi mamaida tin sechilami mamaida matin sechillaklaba phawbada Buddhadu tumin leirami karisu haide mahakki mamaidagi tin adu taithoklaga tuminna phamduna leirami Buddhagi matau adu ubada sebok adudi kari tawgadabano haibadu khanglamde mahak yamna sauraduna mafamdu thadoktuna mayumda chatkirami mayum yorakpadadi magi wakhal adu ingtharakle kona thangdadi mahakna achauba aranba ama tawkhre haiba khanglaklami mahak pap chelaba mi amani haina masada phaujarami mahakna khalami aina tawribasibu karino aina aigi ojabu ikaiba piraba aina matau karamna aigi pap asibu tawba ngamluribano aidi ngakpifam thoktraba achauba iran ama langsile ai magi manakta chattuna aibu ngakpinaba haijarudaba yade mathangi numitta mahak Gautam Buddhagi manakta chatlami adubu Buddhadi mafam aduda leiramde mahangna mafam khuding chattuna Buddhabu thirami mahangna Gautam Buddhabu hek ubaga
मागी मखोंग कोंदुना हाइजरमी अइबु ngakpiyu ai achauba aranba ama tawkhre aina ojabu ikaiba pikre aina achauba pap ama langsilli pumna maktu uraduna budhana haragi nupa macha tapthau kari leirabage hayu nahaku kanano budhana adumna hangakpaduda mahak thamoi yamna soklami mahakna matau karamna mahakna yamna ikaiba pikhiba budhana mabu ngakpiribano khanba hautlami mahakna budada hanglai ai ngarang nangbu mayam mamangda ikaiba pikhiba nangi sebokni aduga aibu yamna thugna kawba maduda budana haragi ngarang gidudi ngarang oikhre afaba oigera phattaba oigera madubu hanjin hanjin khallaroidabani aidi haukhrbasing kawthokre adugi mahutta haujiki lambi da chatlibani budagi wafam adu tabada mahaki thamoi adu pelami mahakna hairami hayengdagidi ai ojana haiba pumnamak injarage mathangi wari budagi matamda kisa gotami kaubi nupi amakhak leirami mahak mayungna panduna machanupa amakhak poklabi nongmadi machanupa du naraktuna sikhirami kisa gotami di machanupa du bu yamna nungsijarami mahakti magi masadu sire haiba adu phauba thajaramde mahakna magi masa asibabu khungang adugi mafam khudingda puduna machanupa dubu hingat hanbina ba haijarami khunja sing adudi magi machanupa du sire haibadu khanglibani karibu tawbu ngamgani makhoina mangonda magi machanupa du sire magi aroiba mathau mangam pangthoknaba hairami thawai wana mahakna magi asiba macha adubu chetna konduna lerami machanupa adubu haugatlaknaba hairami khungang adugi ahal amana mangonda budagi manakta chatnaba takpirami mahakna hairami kisa gotami aikhoina nangi mateng pangba ngamde nahak budagi manakta chatlo manadi nangi nachadubu amuk hingat hanba ngamba yai kisa gotami na budagi manakta yamna thuna chatlami aduga budada magi machanupa adubu hingat hanbinaba haijarami budana mangonda hairami kisa gotami aina nangi nachanupa tu hingat hannabagi lambi amakhakti lei kisa gotami na hairagi ai isagi damak aina tawba ngamloidaba thabak amata leite ai kari tawgadabano haibiyu ai madu pangthokjage budana hairagi adu oirabadi phare kadagumba imung manungi miyoi amata sikhidriba imung amadagi hangamaru khara purau nangna madu purakpa ngamlabadi aina nangi nachanupa du amuk hanna hingat hanba ngamgani kisa gotamina yumthong khuding chattuna hangamaru du thirami mahangna ahanba changba yumda naha oiribi nupi amana mangonda hangamaru khara piragi adubu kisa gotamina nupi aduda magi imung manungi miyoi sikhina khibaga yaubra hangbada nupi aduna magi mabempok adu tha kharagi mamangda sikhibata ngairi haina khumlakhi kisa gotami ani suba yum amada amuk hangamarudu thiba changi yum aduda nupi amagi mapuroibadu chahi kharagi mamangda sikhirami mari suba yum amadana mandomcha ama kaina khirami asumna mana yumthong khuding changduna hangamaru thirubadadi asiba yaudaba imung manung amata leiramdre adudagi mahakna siba haibasidi mahakaki natte mipum khuding makini khanki masidi punsigi saruk amani khalami mahaki awabadu nakanda thamduna mahakna magi asiba macha adu umang amada phumlami mahak budagi manakta laktuna magi tunginba oiki wari asi matang asida loisinjare wari asi libada soikiba yaurabasu tabiribasingna ngakpinaba nolukna haijari